poisiga on tegemist ja universaalkirjaga E36-ga üsna varakult alustab drifti, läheb päris üksse mõnusa laia joonega ja sabaklippidest kenasti läbi, ninaklippist esimesest ka. Ja nüüd see poolevahetus, eks vaatame, kuidas see läheb, üsna sujuv, hästi väikene korrektsioon seal oli. Lõpus viskab natukene nurka veel sinna juurde, aga lõpetab sõidu päris kenasti. Nii et tubli tulemus. Ja nüüd jällegi number 7, Andres Rea seal ootamas peale.